la, a banbanin sim kei ni, na halsuk kawmkawm ni. Ama hangin Pasian in minthanna a ngah mah bangin Pasian in zong ama pianzia amah ngahsak dinga a sawt loin ngahsak pah ding hi. Ka tate aw, note tawh sauvei ka hong omkhawm nawn kei ding hi. Note in kei na hong zong ding uh a, ahi zongin Jerusalem khua-a Jew uliante kiangah ka paina munah na hong pai thei kei ding uh hi, ci-in ka gen mah bangin note kiangah zong tu-in ka hong gen hi. Note tungah ka hong piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat ki-it le uh cin keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi, a ci hi. Topa in i sim a kammalte i nuntakpih theih nadingin mimal tungah, mimal khempeuh tungah Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Oi, kibang tut mah siang maw, te hi mia maw i. Ka khuapihte khat uh zi a neih takteh a nute tawh a pate tawh amau nupa tawh khokhawm in ah, amau nupa thakte pen kingai mahmah ih cianga kineh tantan e, na kito kha ding uh maw, ci se ve. A cihnopna bel kician peuhmah in ah, tua hi teh a kingaite pen kihal tut khol lo ih cianga a biakinn sungin bel huamsam na ven. Ahi ta zongin ah pulpit-ate thugen dan pen a nop in ah, itna thugen nuam hang, ute naute. I Topa Jesu in ah khat le khat na ki-it un. Ken note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un, ci hi. Khatvei lai-in Khapa kici Zomite lakah kua i tam maw? Hau Lian Kham, Sia Hau Lian Kham pen Khate i pa, Khamante i pa kici in ah, Philippines panin a sang ka, a thugen kal ding na ngakla mahmah in, na pau hiathiat in ah, tua le kikhop khit takteh, Siapa, na thugen pen nidang a bang nawn kei ve aw, bang a ci mawk ahi a, ko tha ngah lo ci ngiau. Ka laisai, Siapa zong bangci dawn hiam cih leh, ken itna lo uang thudang gen ding thei kei veng e. Nidangin zong tua ka theih bangin, tua ka up bangin, tua ka tel bangin tel leng, nidangin zong tua bangmah gen ding hing, ci-in ah dawng kik hi. Ka cihnopna ah, Sia Hau Lian Kham in a beisa a gente zong khial lo thei maitak hi. Gen dan a pongsan, a menna, a mannerism hong kilaih mawk a, a mipite in tha ngah lo mawk hi. Guai, i nuntakpih ding taktak thu a kigente tha kingah nawn lo hi. I hih nading taktak hong kite tha kingah nawn loin, a koi lo hiam teng khat tha kingah zawsop thei mawk hi. Tunin zong i na thupi uh ah khat pan ah thu kigen peuh le Lai Siangtho kammal kisimna le ihmutna zang lian e. Ihmu lian ahih cianga ka secretary pa un ah thu a gen takteh tua pa pen su zeuhzeuh den ahi ve. Biakinn sung pen pawlkhatte na suahtakna a nei in ah, a inn sungah a ziten thu na sawlsawl mawk ahih cianga zingsang tho baih ding sawl, nitakah na sep ding sawl, tawlnga man ngei lo, ihmut cim ngei lo ahih cianga biakinn sungah tunte ihmut nadingin zang ci se hi ve. Tua dana ei zong biakinn sung khawng ihmutna i zat khak a maw taw. Innkuan sungah i zite thu i man luat manin, i pasalte thu i man luat manin, ihmut cim man lo lianga biakinn sung pen ihmutna i zat khak ding pen patauhuai mahmah hi. Tua hi takteh ihmutna i cih zong, ihmut theih cih zong cidamna khat ahih teh, Lai Siangtho buppi i et ciangin a targetpi, a nittarahpi pen bang hiam cih leh itna hi mah hi. Second coming gen taleng hotkhiatna thu gen ta leng, nuntakna thu gen ta leng, thumanna cihtakna thu gen ta leng, a bulpi itna hi mah hi. Mi khat peuhpeuh i thu i man ngeungeu zawhna zong itna i neih man hi a, i cihtak i thumanna zong itna i neih man hi a, a bulpi pen na khempeuh i, na khempeuh i a bulpi pen itna hi. Tua ahih man tuni in ah tapidaw i hihna ah, Khristian khat i hihna ah itna ka nei zo hiam? Ka mipihte tungah itna ka nei zo hiam cih lungngai lehang, tapidaw ahi lote zong a ngaihsut ding uh. Bang hangin leitungah gal kidodo mawk hiam? Itna om loh man hi. Bang hangin pawlpi kitamtam mawk hiam? I ki-it zawh loh man hi. Bang hangin nupa kitawngtawng mawk hiam? Bang hangin nupa kikhenkhen mawk hiam? I ki-it zawh taktak loh man hi. Ki-it zo taktak hi leng, ute naute, na zi kiangah na kingaih lai-a bangmahin hong it lai sam ing ei, hong it semsem ing ei ci lecin, a han hong bei lian ding hi. Hong neu etna bei lian ding hi. Hong simmawhna hong bei lian ding hi. Nang na simmawh masak manin na zi in zong hong simmawh hi pah lian ei ve. I zi i tai ngawh takteh amah zong hong heh in ah, hong tai kik nading mu veve mawk ei ve. I zite i kawkte hong kawk kik nading mah mu ei man kilem nading haksa mahmah hi. Kei bang bel phatsiam lo ka hih cianga khat, mehuan le zong phun kha zel e, al lua ci kha zel, nawi lua ci kha zel, min kei lua ci kha zel. I phunphunte i zite hong lungdam khol lo. Nan huan tuni lim ta kei. Tuni na mehsawh lim ta kei, hoih bek ta kei, ci lel le amau zong kitelsiam len lungdam lel e, a khelhna zong kimu veve kawm mah a lungdam lel ei ve. Amen. Halleluiah. Hi mah lo maw maw tawh. A mel, i mel a hoih lo pipi khawng tuni hong no suah takte hong ci leh kinuam hiuhiau pian vial ei ve. Aina, a hoih lo pipi hoih hong kisimawh mawk hi. Mi tampi tak ngahte lakah